Ибни, гӀалгӀаша эрсашца цхьа барт баь, цхьа каьхат яздаьд. ГӀалгӀашта фу мотташ хиннад аьлча, гӀалгӀай бокъо лораеш, эрсий бокъо лораеш. Эрсашта иштта меттадац. Эрсашта меттад шоай бокъо котйоалаш, гӀалгӀай бокъо кӀалйоалаш. ТӀаккха из гучабдаьннинге гӀалгӀай раьза боацаш моттиг хиннай, къаьстта цхьацца дола тайпаш духьал даьннад из. Князь Абхазов яхаш хиннав из. 1830-ча шера арми йоалаеш хьатӀавенав-кх из. Шин даькъа йийкъа-йийкъа, цаӀ эс, тӀехьашка гӀолла, эс гӀолла хьачубаьхкаб, шоллагӀа бараш хӀанз Ӏарбахе гӀолла хьатӀабаьхкаб. ТӀаккха ибанхой чӀоагӀа духьал эттаб, дӀакарабаха ца тугаш. Духьал чӀоагӀа мишта эттаб аьлча, цар цхьаццанахьа салташа цар хьайоахар фуд аьлча, цар ибанхошка шоаш хьаяь топаш яр йоах. Цар топаш цхьа бӀаьгӀа гаьнагӀа еттар йоах вайчарех. Цхьа пхо тин дӀа а бодацар йоах. Цо топ яьннай цаӀ уж. Иштта, ну, тайпа доккха хиннадац, хетаргахьа, 34 саг хиннав цига къонахий духьал эттараш. ЦаӀ кара ваха вац. Кхалнах шоай агаш мара деча лоам тӀера ахка ихаб, дӀакара ца баха. Цхьабакъда ха дезарх цу хана уж къонахий цӀераш, цар цу хана уж чӀоагӀа езар сона уж цӀераш. Хьалхаваьннар мала хиннав, царна хьалхаваьннар, хӀана аьлча, къаман истори да из. Къаман истори цхьа гарга сий долаш моттиг я из. Вай гӀалгӀай фу къаман я хой хьона? ДӀа эрсаша чулаьтта генерал а, туркаша чулаьтта вале, кхычахьа чулаьтта вале, еррига погонаш а ядаш, мейдилгаш а ядаш, иштта кура мехаш долаш вий? О, ер тха къаман турпал ва оал. Шоай къам бахьане, шоай нах бахьане са Ӏадалараш бий, из наггахьа мара хоаставе лаьрхӀа дац вай. Фуд вай леладер? Даькъон цу гӀулакха оаш кагийча наха уйла е езар. КӀезига вай хьоабий, иштта хьакъоастабаь мотт оттабе безар оаш. Даькъон иштта из даьд, цаӀ кара ма ваха вац. ЦаӀ кара. Плен дӀачубига моттиг цаӀ-шиъ нийсвенна моттиг я, цаӀ ваха вац яхар нийса дац. Масех саг лаьца, ну, човнаш хинна Ӏалигар. Цига дийна хьа кулгаш айдеш вий, кулгаш айдеш саг кара ваха вац.